Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, de nero makkeda kareba maja, makkeda engka, tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anak tello salah, napalettukengngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccilini de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de'to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang malampe sunge, pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha. Iyana riaseng pagi. Jadi aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Kan makkiro. Jadi itu penting. Iya ko arewengngi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pak, itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, ketugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarrungi ko wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jing. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggui de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makko tu cama tinro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya na mega tau maseleng. Ada orang begitu. Ah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasa'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cama tinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cama tinro matanna. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Ya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, ko itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Itu. Jadi, ko madojaki. Tapi Alam Nasrah, itu Al-Insyirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani bassaparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikkiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi, Minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum assara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 ya. Iya ko genna ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. To? Pangka to tu tau malangganang ero. Iyana alena mancaji mateppa Alam Nasrah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa mato tu. Jadi, salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja tu makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Iya ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, metta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasyakuran asenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasuppu teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyase'i pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Makanya, iyatu ampai tomatoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa limanna. Depa napura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitau iko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," maka naponco. Itu, makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Iya. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahallul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insyaallah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Ustaz. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi, iyatu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Pai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkalamani tu. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya, de aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiangeng memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagai lisannya dengan syahwatnya. Kan disuruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na eppa mi nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Na massu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tongi he. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani ati. Ih. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? Deto ga janda ko e. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak, itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangangi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Ya kokkui mangaribie. Natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pui di aroane ka de gaga masalah. Betul? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunraiemi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro nahalangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne yasenna iya tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya tu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekkoni ro sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jama e, assempajang loro ki, ya ko tama loro, bere jama ni sempajang loro, puraki massempajang loro, akkadde siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makkosiro, assara matu makkoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja musalaiwi. Pannennungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, iya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnahmu. Tu menutupi kekurangannya. Tapi ya kiyaro na pendapat pertama naseng de jadi jaji. Mana kaji sunnah e tutupi wajib. Tette i tette muti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya kongka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, Qadai sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja tosi tasalah paham. Nah, saja napi wassempajang, lao pa umrah matu, nappa silauang ma. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lao umrah koe? Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito mallo lisu umrah. Nangga biasa mi. Iya. Pada mi ko tolo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na hebat. Jadi berkata dena na hebat. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taperrenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, de ga tambahanna. Tapi iya ko tapatamai okko nabbangungengi te masigi, nabbangungengi pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo de tamatu. Na iya ko mateki, de pernah mate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajai. De to ga tau manang okko. Hah? Iya. Iya na de ne di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko to mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. De pernah to mate, ya apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuareng memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau mate. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasekarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangung masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mo naciddi masigi, namo siddimi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccuri Nabitta wettunna malekka dapureng. Kan kati Yahudi maccuri. Iyanaro toli maccuri Nabitta macconri lo, aga jero istilahna kombe. Riolo makkeda te kombe. Toli maccuri Nabitta. Iyanaro toli pasipulu to naseng kaditu labai, kaditu labai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de'pa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba makkibua Muhammad onrong assisalam. Jadi nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Itu. Jadi nasaba makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nase cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batu ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaeka'e. Makkeda malaeka Malika, pejagana neraka, nasa, isa neraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa surugai. Nasa de, na iyana panrasa-rasa Nabitta, na iyana rempai, nasa cocokni, tapi ero naddemparengnge mancaji masigi. Nappangewang malaeka itu. Iyanatu na iya makkedai Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balle ga de. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke manci masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng. Rempa ni batu cella. Rempa ni kessi, rempa itehele mata na jaji. Iya. Makomi itu sitonganna. Jadi, ka de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantren, jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Ka ko nonrite toli jala pahalana. Makomi tu, apa iya ko umuru e de na malampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Puang, untuk umma konna 60 na 70." Aja na malampe ladde. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pak, iya ko boto ite 60 pulona taung umuru'na de to, paling 40 mitau boto na paja. Pak, de nanulle lari. Sitonganne tu anrewe kebutuhan memang to, apa iyana de tanre marasai, makko matitu ruwe, iyana de nanre, na anrena ruwe sikkiri. Iyana tu ampai pattareka e tu maka ega, na Nabitta makkeda, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Iyaro tapegai tabaca. Teppe'e jolo, tuli taganrusu matteru. Nasaba iya ko teppe'e malemma pa, namo magala watakkalewe maka to bela masigi. Namo magala, namo ko teppe'e, tapi iya ko teppe'e makanja, namo mabela macawe to. Magana sahaba'na Nabitta 2 jam malala nappa nadapi masigi, mabbere jama. Ibaratku 2 jam napada tu pare-pare we. Iya, iyanatu nangka tau podangi gurutta Kali Sidenreng almarhum, makkeda, "We to sukkuru Puang okko kampongnge, makanja-kanjani masyarakat e," makkeda gurutta, "Maga kanjana?" Nasaba maegani masigi ibangun, biasa siddimi, limani masigi okko kampongnge. Makkeda gurutta, "Muasa gaji makanja, tappa na teko mega masigi okko tu kampong, malemma mi atu." Nasaba magi nangka Puang, nasaba de mi atu nulle malaleng lo mabbere jama, ampai bangun masigi macawe. Jadi, itu pesanna gurutta bettuanna. Na mega toni tu appangewang, gitu, de na nassiddi ta, iyanatu ampai Imam Syafi'i, iyaro sempajang Jumat napassiddi, makkeda de nasa sempajang Jumat na teko de nako masjid raya ko Jumat itu. Iyana de mulokko masjid raya sipulung. Iya ke, iya ko ku tu kampongnge dua tau majjuma, ciddi mi tu sempajang Jumana, imi tu ko masjid raya tu. Iyana tu ko Imam Syafi'i nasaba melo ipasipulungi tauwe. Apa tatterra-terrani makkokkoe tauwe, mega masigi biccu majjuma toni, de nagenna na 40 aga jamaah. Itu. Iya, makanya itu fikih seperti itu. Kemudian, okko ilalenna agamata, mesti rissengngi aga tujuatta. Sitongenna ka dua mi je. Dua mi lellu to. Nomoro siddi pammase. Yako pammase tunggal, pasti Puang Allah Ta'ala nonroi, de gaga lianna. Yang kedua syafaat, iya mi tabberra syafaat e. Apa engka lari lokko Korangnge, syafaat Al-Quran. Engka lari lokko Nabitta, iya syafaat e pole ko Nabitta dua to, engka syafaat khassa, engka syafaat umum. Iya. Kemudian engka to syafaat ulama, to panrita. Engka to syafaat anak perempuan. Tuh. Jadi yasengnge syafaat pattulung. Iya, engka tu wija-wija pewai makkunrai. Ada Nabitta nigi-nigi salai dua atau tellu anak makkunrai na ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api ranaka. Tuh hadis itu. Iya mi korone maneng anakta sabarani. Iya, itu. Jadi anak makkunrai najami tu Nabitta, ahli ibadah. Iyanatu nillau doang Nabitta makkeda, "Pegaiyangnga makkunrai pole ko ummakku, supaya mega tui salama tomatoanna." Iyaro paddoangenna Nabitta ro. Iyanatu ampai ko haddese makkeda, "De nakama lino narekko de na 1 banding 50." Ciddi aroane 50 makkunrai perbandinganna. Iya. Mammula metoni wita makkokkoe ko mappengajiangngi maderri ko meni sunna roane, tapi itu meni accilli ke, bu, makkunrai maneng meni lao monri. Iya itu. Iya, mammula metoni. Jadi, iyana de na 50 perbandinganna, de nakama lino. Iya. Jadi, iya tu ampai ya, Pak. Tuli makkeda me kama lino, me kama lino. Ai, de topa maselang. Ade topa. Magi nengka to haddese'na Nabitta makkeda engka dua olokolo. Iya nataddenna iya tu dua, dewi mattona tu namelo Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino. Kega iyaro? Nomoro siddi bembe. Bembe, iyana de nagaga bembe. Pak, itu bembe ipake mahakeka. Jaji iyana de metto nagaga bembe. De, itu bembe ta. Engka tau jaji tuli gere, mana kaca cappu. Syukurangngi te gere toi, mappabotting te gere toi. Ni coki de nakana gere te magi na de na memai ka. Iya, jadi, iya na tadde na iya tu bembe e, tanra na iya tu. Bahwa kiamat itu betul-betul sudah dekat. Sebab de memettona nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala tattamba atanna ko lino. Iya, na makamopai ga bembe, tolokko rumah kayak ga. Iya, mo tamaselang. Emi ko cappu ni bembe, macawe ni tu kama dino. Jadi, makko mentiro aturanna agama. Jadi memang Nabi itu sudah memberikan tandanya. Iya. Kemudian, jalurna napammaseka Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai tau panritata, de napaja nappagguruangngi tu. Makkeda ko melo ko massempajang, pakanjaki abbujuna atimu, makkeda iya ji agaga ujama, pammasetami Puang maladde uharapkan. Tapi iya riasengnge tingkatan, Pak, maddupa-dupa memang, apa engka tau ipalece, pa nappa melo. Iya, yolli lao mappangajian, tappaga makkeda aga nanre tauwe. Engka metto tau makko tu. De metto nakkeda aga ilolongeng, makkedani aga nanre tauwe. Makkeda i soto na saja nula. Jadi engka metto namo tu tau beribadah makko to tu. Isuro makkeda sempaja. Aga pelana sempaja makkero? Aga gunana? Tappa iyaro nasappa. Iya, maddupa-dupa memang tu tau, Pak. Jadi, itu ampai dalam setiap ibadah itu engka to tu pahala itarongengngi. Itu pappalece tau kuttu. Situ itu. Itu. Podang kada nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang, de naisele, de nato melo sele appala haji dan umrah, appala umrah siseng iya to kusuri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu duha dua rakang. Iyanatu, tapi iya ko eppai de nakasiasi, wo, na iyanaro maladde naharapkan kada wa iyanatu isappa tu de nato kasiasi, iya ko enneng ipatamai suruga melalui babu duha, wa liwe piriona, padahal pappalece iyaro. Pada midi anak, talono nak massikola, walli ko sepeda baru. Tania ji sepeda sitongenna pokok, melomi ko le massikola. Ina iya lemmi hadiah supaya laoi, pada mi iya tu pappawai, de na lao kini dega hadiahna. Itu kan waktu kan, pagara jalange pallombai ko menero hadiahna ro nalallu. Iyanatu ampai ko engka perlombaan domino, natakko oto hadiahna tappa penno. Padahal maddoja lettu ele. Ngire. Jadi magai nasaba memang hadiah makko matitu ko agamae. Jadi ero Puang Allah Ta'ala nataloangngi hadiah padahal tujuatta kaiyaniro pammase siba syafaat. Apa makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na. Degaga kan? Na Nabitta makkeda, makkeda saba namoga idi, makkeda Nabitta namo iya, de tau tama suruga nasaba amala'ku. Pammasenami Puang Allah Ta'ala. Iya metto ko to melo maddekeng amala, oh, mabela. Nasaba iya to weddingngi mappangewang ko suri monri ko makkedaki amala'ta. Makkeda, "Naiya massempajang apa?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Niga malekko teppa massempajang?" Tanna makkeda idi mato, Puang. Aga metta pigau. Ika makkiro, niga malekke ri pole waramparang enangka massidekka. Pappedalleta, Puang. Kenro nangka massikkiriko. Makkeda nasaba idi malenga paringerrang, Puang. Ina Puang Allah Ta'ala maneng motu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, de tu gaga ibadah mupigau kecuali Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nampai de nawedding to sombong, makkeda, "Oh, wenni-wenni ka iya massempajang tahajud." Na de toto narekko de ga teppa nalengi Puang Allah Ta'ala. Napatinromi tu bawa de naparewa irutta de toto. Bassu mupi te Muhammad masianni. Magai nasaba itutu'i. Jadi iyanatu ampai itu lillau ko Puang Allah Ta'ala. Itu ko to memang tinro illau ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai tau ulama riolo iyaro napagguruki makkeda, iya ko to suju massempajang pada na barane, to suju massempajang subuh, illau memenni okko Puang Allah Ta'ala supaya weddingngi ijama matu sempajang loroe. Iya ko to suju ku cappa'na sempajang loroe, illau memenni na ijama matu sempajang assarae. Iyanaro naseng sempajang sisumpung, iyanatu nakkeda sempajang teppettu. Iya makkiro. Iyanaro yaseng sempajang teppettu ro. Tenna iya tu de nassempajang cukup mi naccenga, sempajang mappettu mi asenna iya tu. Jadi, iya tu naseng sempajang teppettu. Karena memang haddesa'na Nabitta, haddesa. Engka lao runtu ko kitta'na alena pangulutta Imamul Ghazali, makkeda Nabitta, "Ummakku adalah umat yang terbaik, nasaba alena narekko nasalai siddi deceng, lette ilokko deceng leangngi." Iyana riaseng mappasisumpung. Makanya ko sujud paccappurengngi sempajang subuh, attokeng memenni ati, niakeng memenni, tillau memenni untuk massempajang loro. Jadi sininna allalengetta pasti menuju ke sholat. To, laoki pasae, kalau laoki sempajangi sitongenna. Cuma tollomi pasae, pa itajengi loroe. Kan makkiro, iyana riaseng salat de nakkalettu, iyana tu nakkeda tau panrita. Namo okko ka yase naonro tinroku, namo okko ka galukku mate, namo okko ka darae mate, namate to ka sempajang. Iyanaro namassu. Apa iyana de taniakang memang itu wabela patu pallawangenna. Maka tu bela, na 5 mi atu menne, 10 mi menne ijama sempajangnge. Loro pasi matu nappa tajama, bela pai di makkalettuang. Yopo ko taniakang memang ipasisumpungngi. Makko maneng tu, masa pasusakkaki attokang memang niati, niakang memang ni untuk makkeda de, meloka mappasusakka sitau peameng. Makkarobaki makkoto? Nggih. Namo paboto je wita makkotoro, iya ko jama-jamana te paboto, dasa to boto sia minggu e, minggu pema pasi talo siruntu si minggu pema makkoto ti tu, iya to tiasa boto tammappettu. Jadi makko tu, Pak. Iyana tu ampai sitongenna ko to melo igettangi iya tu agaga. Okko maneng mi tu. Jaji engka tu tau ijagai memang to. Makkoro pada diona sempajang subuh. Attoka memang niati untuk massempajang loro. Ya, kenro-kenro ki lao, meki lao pasae, meki lao galungnge, meki lao dara, yang jelasnya menuju ke sholat. Apa purai niakanni untuk massempajang. Iyanaro nakkeda na mappasisumpung, mappasisumpung wettu. Iyatu ampai sempajangnge, engka niat melo massempajang, engka niat sempajang. Iyako niat nasempajangnge, okki katabbere'e. Iyako niat melo massempajang, okki cappa naitaro. Makkiro. Jadi aja tappa pettu ya, bela patu di mappallawangeng. Jadi setiap langkah kaki. Nasaba kan hadis sama to. Makke Nabitta, nengka tau pura mannia mappigau deceng, nacata'ni malaika'e. De pada jamai. Yang penting purani mannia, nacata'ni malaika'e. Mateki matu, tuli jalang iyaro catatangnge nasaba purai niakanni untuk melakukan. Iyanatu nakkeda namo mateko, tuli engka to pahala mulolongeng. Makkuitu nasengngi sempajang teppettu. Iya na mega nattarekaka tauwe, na maderri mega sala-sala. Apa tau de to nassempajang nonroi magguru. Nappa natambaini naseng de gaga mulolongeng ko de missengngi isa'na sempajangnge. Aggurui jolo isa'na. Nappa makkeda makkadaro tu mubella linromu de gaga mulolongeng. Na rata-rata tau mabbicara makkitu tau de nassempajang sappami poli. Iya. Namole na de to najama. Iya. Nah, kuncinya itu kan ibadah itu. Itu ampai makkedaka. Pura utaliti, Pak. Dua tellu haddese'na Nabitta. Makkedaka, de metto gaga ibadah pada-pada sempajang itu, de gaga. Apa satu-satunya ibadah tunggal itu cuma sholat. De metto namai campur. Ya ko to mappuasa na to manonton, na de na batal puasa. Tapi assempajang ni gare tanonton, tanna batal sempajatta. Iya, kan? De metto gaga tu. Iya ko menre ite makka naccurita maga, de gaga wedding sama siaran langsung. Maccurita, mappoto, maccenne ko. Tapi iya ko sempajang, de na cocok. Iya. Massikkiriki mangaji na to manre, akhlakmi, adabmi. Tapi iya ko sempajang, namo engka nanre tassilli okko isimmu muale nappa maulangi ni apa ya. De, de. Iya tu ampai de nawedding makecca lillae ko to massempajang. Ina tu nasure Nabitta bersiwak. Apa pura kamai manre nengka isitta maggoro nengka nanre sipolo koro na massempajang tuli kajili-jili lillana, rappai si maggoro, naruntu anre tappa nemmai aja. Iya tu isu lega iyaro. De nawedding appanrungeng laiyolo. Nasaba magai, makkeda Nabitta, adabnya itu nasaba itu tau massempajangnge tau siolo Puang Allah Ta'ala. Makanya itu dikesamping. Iya. Ya tona tu ampai de nawedding ileto yolona tau massempajang. Ina wedding. Makkeda Nabitta bikini engka pappittereng nalebbirengngi tettong ki ase'na awara, api neraka jahannama 80 taung, na iya leto iyolona passempajangnge ciceng. Bikini engka, istilahnya weddingngi pappitte, ilebbirengngi tettong okko yase'na ara neraka jahannama 80 taung, na iya polo yolona tau massempajangnge ciceng. Itu bahayana. Jadi, marajji-rajji to tu. Mega-ega tu aga-aga, Pak, yang nggak biasa. Pada mi tu tudangi batu kiburu e. Wah, bahaya tu iya tu. Pak, makkeda Nabitta, bikine weddingngi pappitte ko mulebbirengngi tudangi awara mallua-lua, maccolo wajujummu lollong olimu nanre api, na iya tudangi tu mesa itu. Itu bahayanya. Ini makapoi ga tau ko laiki buru tappa iyaro nonri tu da maccurita. Itu. Jadi, na iya ko aturanna agama itu, Pak, sitongenna kalau dalam fikih, ko baceko kita itu, iya tu tau matewe, mesti tu tuli accuri mi. Tuli accuri mi tu tau matewe. Namo tu yakka de to nawedding yawa, yase memang toi, apa imam memang tu itu tau matewe sitongenna. Makanya tu ko to massempajang to mate, yolona imangnge nonroi. Kenroi monro tau mate ko yassempajangeng. Yolona imangnge to. Iya. Iyanatu ampai ko mangiringi janasa, pala yoloi tau matewe, nappa monrinna monroi, aja tosi tala yolongi, makkeda la yolo memenna, tania mangiringi asenna iyatu ko yolona tonroi, iyanatu ampai makkeda palabai, nappa monroi monrinna. Usahakan ina tuli yolo, kecuali sopir di ambulans, de meto naweddingi monri. Apa onronna toha? Kemudian aja mutuda ko kui kiburu e, ko de natama calori'na kalabbongnge tau matewe. Tuli yolo memang tu. Iya ko tolla tu kiburu e na depa nipatama ko kalabbongnge tettongngi. Iya. Iya tu ampai jaji pi kalabbongnge nappai bawa tau matewe. Makkiro. Itu bihurmatil janazah itu. Apa iya makkokkoe, istilahnya agamata nasuroki makkeda ko toloki buru aja na mega basadda pura ya julekka iya mi ko ki kampong tamarejjing. Pak dena na tolla tu ko den to majulekka. Pak dena taratoro. Iye, de nataratoro. Itu yo poko kiburu malempu memang ka manyameng. Iyanaro iya maderri ka mannawa-nawa makkeda magiro na de gaga tau makkibua kiburu bela siddi makanja lempuna. Aja napa iya jero pasiani te to di melona sideppe. Makkeda pasideppe ka yanu, utuluku pannoni tuli buka kacilli kamu pakoro. Iya, engka lalo to napasitoppo. Iya. Engka fatwa itu biasa nabahas majelis ulama, tapi wita de naputuskangngi. Makkeda de, tetap de napalabai. Makkeda wedding ga ilemma tetto tauwe. Iya, bettuanganna lai goro mani nappa yappacokenno. Nasaba macipi itana iya tu idi okko Rappang, manyameng nasaba engka mopa. Iya ko ku Juppandang engka na 10 juta lebbi onrong pallamungengngi ciddi. Iya ko ku Jakarta engka dapi 20 juta. Nasaba de gaga tanah. Wa iya ko Jawa tu, Pak, kiburu e Jawa, kiburu e na Juppandang, engka biasa ka lo. Engka nagoro ko tu jaji nilapa. Jaji kia memangngi, nappai tongko, aja natamai wae. Jaji memang kalabbong, iya ko engka tau mate de natajeng. Apa pura kea memanni nappa mattajeng. Bettuanganna yopo idi okko mai macai pakkampong nasani lau doangan ni mate wi. Padahal de jero to hubunganna, ko to melo de na to matengnga, suro memang dipake kalabbongi, kiai 10 goro ko tu nappa natongko kada taroni okko tu, de na silada mattajeng ka tau mate, pura idio langsung dibawa, de na kada nappa ikia kalabbona, de pernah selesai. Yopo ko pura memang ni nakea. Ko Juppandang tu, katakkea memang. Okko Jawa engka takkea memang, pura kea memang. Gitu. Tinggal natambai mani cedde, makkeda mi tambai luna mi tambai cedde lonna makko mani ro. Tapi iya ko idi liwa caina, iya tu lagi ulerangnge mega pappangewangi te ko masigi makkibua. Nasuroangi ulereng dio atau mate, de natillau masigi tu ko dega tau mate. Apa iya ko nabawa le yolo naseng kanya tu, naseng millau doangi melo yonri maddi. Maka to, mega to je bicaranna tau lino makalelleang gitu. De nappa engka lalo ko nalai panguppu imangnge tu wujuhu yoma naseng millauni tau mate, imang millauni wujuh. Padahal tania wujuh bettuanganna iyaro. Banyak wajah itu bicara ogi itu ko tau de napahang. Iya tu makai ka makkokkoe. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iya ko agamae ka dua jalurna to, engka syafaat, engka pammase. Iyanatu ampai ibadah nabagi dua to Puang Allah Ta'ala, engka wajib, engka sunnah. Nah, tabbagi dua tu, tabbagi dua mana tu? Wajib isekke'e, passidekkae na sunnana. Sempajang wajib, engka to sempajang sunnana. Haji wajib, engka umrah sunnana. Tabbagi tu, puasa engka wajib, engka sunnana puasa, puasa sunnah. Magi na tabbagi dua, nasaba memang yang sunnah itu lari ke syafaat. Iyaro wajib e pammase, jaji aja lalo tatajeng pahala makkeda massempajang loroki makkua pahalana. De tu gaga narampe. Makkedami nigi-nigi tau engka jenne'na ko bolana nallallo masigi e mabbere jama, lolongengngi appalang haji. Jadi iya ko meki lolongeng appalang haji ciceng, de talao Makkah, appalanna talolongeng, okkui bolata majjenne nappa lao masigi. Bere jama, ibangung to pa istana iya tu tau. Iya, engka bolana ko suruga makanja. Pa itu bola ko suruga magampang muyaki buaya ni baca qul huwallahu ka 10 ko ele, engkana bolata. Iya. Namo de nalo massempajang subuh nabaca qul huwallahu ka 10, tette engka bolana de natama. Iya kan. Yakkibuara kan Nabitta janciwi. Hadis ero, Pak. Maka siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali di waktu pagi, maka Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Nah, makkiro. De nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedami ibangungengngi bola ko suruga. Iya ko de nassempajang nabaca qul huwallahu engka bolana. De tomi natama. Ini kan makkiro. Ini tu ampai maka gampang qul huwallahu ka 10 namaka, Pak. De iya ko rewaki lao bolata, de tadapi bolata nalettu naka 10. Apalagi ko tabala qul huwallahu, lam yalid walam yulad. Oh, cinampa. De nagenna 5 menne tu dan naselesai. Itu ko istana di dalam surga. Tapi kan cappa'na miyaro, depa nacuriti allalengengnge, paccalangi laleng kuburu. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta baca Suratul Mulk, Tabaraka. Nasaba iyatu Tabaraka pattulung, makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, yasengnge Al-Munjiah perisai dari azab kubur. Jadi ko ciaki nakenna paccalla kuburu, salah satunya Suratul Mulk. Engka ko kitta itu, wallupe sennero kitta. Itu kitab hikayat. Engka paboto, tapi aja tale dasar pabotona. Engka paboto, ina iya narewa lao bolana, de natinro ko de nabaca Tabaraka. Tapi paboto iya he. Iya narewa pole abotoranna, nabaca Tabaraka, nappa matinro. Majjenne nabaca Tabaraka, ina wenni-wenni naamalkan iyaro. Sisenna mate, engkai malaeka'e melo callai, mangaru iya Suratul Mulk e. Nasengaja mucallai, nengka ka ilaleng. Naseng natapaboto iya tu, naseng cocokni, tapi engka ka. Iyanaro namalasa ulu malaeka, naseng pekkoni pale. Makkeda Suratul Mulk, iya ko mucallai, tarona, aja napatama ka ku lalenna sura Korangnge. Iyanaro nipoda Puang Allah Ta'ala, makkeda meka je callai, nengka je Suratul Mulk ilaleng, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja na mucallai. Iya tu ko bab awal di Sunan Abu Daud. Maka kita ko boleh itu Sunan Abu Daud di bab-bab awal itu, engka metto Nabitta, engka sahabat matinro yokko yase'na tanae, nala iya tu lape-lape untana, makkeda palana unta. Naliuri, nasedding engka tau mangaji pole ko tanae. Iyo pui di kapang, makkedami seta ko makkiro, liu yo ku yase'na kessi'na nangkalinga engka sadda pole laleng. Pamakkadde lari lao ko Nabitta, nasa engka tau mangaji ko tanae ilaleng. Laowi Nabitta nasa, oh, nabaca Suratul Mulk. Di masa Nabi tu. Di Sunan Abu Daud ini. Jadi, iyatu Suratul Mulk, perisai. Perisai metto pattulung. Jadi iyaro tabaca, bahkan engka narampe tau panrita pahakiki itu makkeda, nigi-nigi baca Suratul Mulk, napannennungengngi, de nanrei tana watakkalena. Namo tanae de to namelo solangi watakkalena te tu baceng Suratul Mulk itu. Perisai itu. Jadi itu ampai ba taamalkan, namo iya miro ganrusu ro, iya riaseng syafaat Al-Quran. Iya. Tapi aja tosi ditaccori makkeda paboto iya onnae. Makkeda, taro di boto ko nabaca mi Suratul Mulk, salama ni dena ko. Dena iyaro bettuanganna kabatulan iyaro taero. Engka. Artinya ini surah bisa menyelamatkan. Iya. Jadi syafaat itu, ita gangkulleangengngi aja tasalai iyaro, apalagi macoa-coa kacci di manita aja to. Yopi di malolo ka dua mopa ko de to mate malolo to mate matoa. Yopi di matoa kenri melolo de na mungkin mate malolo. Cicci di mani tajang. Passadia lewe. Nasaba mate tu tau e, Pak. Mate. Iyanatu iya ampai tuli uwapalabangang. Wenni moro waccaramangi ko Masjid Raya makkeda, iya ko de tulle pappasilennereng manengngi lima wettu sempajang ko masigie, ciddi sempajang aja tasalaiwi sempajang subuh. Iya ko depa tulle lao mabbere jamaah loro, depa tulle lao mabbere jamaah assara, sempajang subuh taggangkulleangengngi ta lao masigi e mabbere jamaah. Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massempajang bere jamaah subuh ri masigi e, padai ko moto i siwenni bujuru makkasiwiang ri olona Puang Allah Ta'ala. Tu barakka'na sempajang subuh itu, namarejjing memang to subuh e je, Pak. Maka rejjing. Apa, emang iya tu nakkeda gurutta, Prof Buya Hamka. Iya ko melo ko mita selleng, iya ko malleppe'i tauwe. Ko meko mita tau mateppa lao ko masigi ko subuh. Iya, pa itu ko malleppa ite bungka mano. Namu makaraja sadana tu katabbere tapi de nappuasa. Kemana silappo ko tu mabbaju baru. Iya, maka riolo tuda tapi de lettu puasana. Itu kemana Pak makkeda metto misalnya. Iya ko meko sapa tau mateppa, elo masigi ko subuh. Iya nengka tau sogi massempajang subuh, ai, isa kampong iya tu. Iya, jadi salah satu itu nakkeda Nabitta, memang pahalana sempajang subuh itu berejama ri masigi e, pada ko moto ki siwenni, ibadah satu malam. Iko de tulle moto e massempajang tahajud, eloni mabbere jama subuh, engkana tu talolong pahalanya. Iya, itu pentingnya itu sholat subuh. Tapi iyaro na makkedaka de tu na magampang, apalagi ko tulle tajangi pada iya. Aja tasalai masigi e gangka tette 6 liwe 2 menne makkokkoe. Wala manappaki massempajang sunna suruq, sempajang sunna isyraq dua rakang. Iyalai panguppu wadduha sibawa alam nasrah. Makkedai Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa iya akkatellu, tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Iya, iya ciceng mi lao umrah tauwe pa 32 juta. Ikali tellu ni gare. Iya kene tau ki okko tu yolona masigi e, makkeda nigi-nigi lao massempajang subuh de nasalai masigi lettu tette 6 liwe 5 menne. Yalengi di 95 juta na de aga naonroi Pu Imang. Gaga panno tette 2 mopi na bekka. Itu jadi karena pahala. Jadi metto tu napita pahala itu. Barakka na itu kong kelolongeng ko lino. Iya ko sori monri tarongengi. Iyanatu ampai tau matewe laleng kuburu, kene engka lalenna rewe. Ciddi banni lao, memi rewe massidekka. Inatu ampai aja tamasekke massidekka. Aja pa itu tanayang itu apa, umuru'mu aga mugorengi. Yang kedua, waramparammu, kenroi pole muala, pekko batemu poleangngi, kau belanjakan untuk apa? Apa iya tu waramparangnge dua tu yakkutanang, Pak. Deni yakkutanang makkeda aga mugoreng, yakkutanang tu kenroi pole muala, aga mugorengngi. Na engka tu waramparang makanja polena, masalah cappa'na. Iga yaseng halala maggalu tapi de napassu isakkana. Icalla itu. Engka to tau makanja cappa'na tapi maja ulunna. Kega yaseng assele abotorang nenrekeng Mekka. Jadi, tettai masalah. Jaji aja takkeda, wah, makanja iya menrekeng Mekka de, dua pakkutanana, kenroi pole, aga mugorengngi. Jaji aja takkeda, makanja nenrekenni umrah, nenrekeng, aga polena. Iya titanayangngi jolo, iya ko masalai polena pappe memanni, dena nitarima lao monri tu. Iya ko makanja yolona na maja cappa'na peppe tokki. Jaji, iya tu rajinna waramparangnge. Itanai kenroi pole aga mugorengngi. Dena na iya makkokko apa, dena na manessa sesa waramparangnge. Pole kenro, iya tu liya mani ro cappa'na gita, ulawa silonjo-lonjo tapi de nasu sakka'na. Mai gai, tapi de tu gaga ko Rappang, de gaga. Hah? Iya, engka. Hati-hati ki. Jadi ero, itu tanayangngi matu. Iya taisseng iya tu, salama ni, ko tullei. Tapi paddissengengngi, ijagaiwi. Makkeda taparessa iyaro, oh, engka polena waramparakko koe. Akko ugorengngi. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko engka poleammu iya essoewe, tapapassu memanni 2,5%. Tania je tu sakka sitonganna, ilatimi makkamaja sakka. Supaya engka pertanggungjawabkan. Engka pertanggungjawabkan makkeda, pura memanni wassidekka. Iyanatu ko engka baju jumu melli, baju baru melli, na halalamo die, tapapake massempajang sija. Nasaba itu tanayangngi, melli ko waju-waju kenri pole dina, aga mugoreng, tappa pura pake massempajang. Selesai. Makkitu sitonganna, Pak. Otoe tappa pake lao masigi. Gitu to. Motoro e pake lao masigi. Makkomi tu, usahakan na tappa engka gunana. Iyanatu tau matoatta riolo iya ko duppai ase, de na melo ko anakna ko nanre ko de na pura manre ase baru. Bahkan maggere manu de na pura nabaca imangnge le tette di mana. Aja tu gesse, de pura baca tauwe. Mita makkeda aga mugorengngi. Ya makkiro. Dan ini semua diamalkan para ulama-ulama kita. Saya kira iya nau pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dua tajaga ya, tasappai pammasena Puang Allah Ta'ala, tasappa tu syafaatna Nabitta. Ya ko de nulle ko Nabitta, okko syafaatna Korangnge. Tausahakangngi nengka sura tuli baca, to massempajang engka sura ipuji, alenaro taganrusu. Ko Qul Huwallahu mi tajemmu iya tona matteru. Ku jeniro tapala. Ya pokoknya nasaba iya ko engka sura ipoji sibawa itu matu. Namo tu tau situdang-tudangengnge tu tuli sibawa situdang-tudangeng okko lino. Iya to tu matu nasibawang okko suri monri. Jadi iya ko tuli loki mabbere jama mako sibawa namoki tu matu. Sibawaki. Makanya bersamalah orang-orang yang mulia, bersamalah orang-orang yang beriman. Nasaba mang ipasilappo matoki sibawa itu paboto e matu sibawa matu iya tu. Sibawa matu iya tu tau gimpe sibawa matu iya tu padangkang itu lima curita dangkang itu sibawa matu iya tu. Karena dia akan bersama dengan orang yang dia sukai, dia cintai. Iyanatu ampai makkeda ko Nabitta tapoji sibawa Nabitta, iya ko korang iyanatu tau engka iyale korang okki laleng. Iyale korang magi nasaba dia selalu bersama Al-Quran. Ya jaja tau anu patturennu. Makkeda engka maneng motu lalenna aleta salamakeng. Idi maniro makkeda syafaat Al-Quran, syafaat wija-wija, syafaat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak salawat ipegai. Yang penting makkasiwianni to sukkuru'na. Cuma ko meloki sappai kada kega makanja, tapasangkanni, makkeda, oh, iya ko makki wettuewe pada iya wettue, wettu massikkiri, wettu mangkalinga carama. Pura matu massempajang sunnaki. Iya ko ele massempajang sunna duha. Jadi engka motu ibadah-ibadah makkoro bisa dikerjakan. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.